Si nonaktifken alat komunikasinta, gelah kari kebaktinta banci erdalan alu mehuli. Untuk menyambut barisan prosesi, mari radu ras kita kerina tedis. Enggo banci kita kundul. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Bidang Koinonia Permata akan dilaksanakan di Journey Story of Samuel sepulang ibadah Minggu, mari membaca Alkitab bersama. KAKR. Natal KAKR Bogor Barat akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 13 Desember 2025, pukul 13.00 WIB di Rivaria BNR. Mohon orang tua membawa kado Natal untuk masing-masing anak dan diserahkan ke pelayan KAKR di Rivera. Informasi lebih lanjut akan disampaikan melalui WAG grup kelas. Bidang diakonia. Diakonia karitatif. In memoriam, i bas ingeten, berdasarkan tradisi GBKP, maka i bas Minggu Pendungi Tahun Gereja enda, ipebetehken mulihi gelar-gelar turang seninanta, anggota jemaat GBKP Runggun Bogor Barat, si enggo leben ngadap ku Tuhan, ntah pe idilo Dibata, i bas periode akhir tahun gereja 2024 seh ku akhir tahun gereja 2025. E me si pertama, Tresia beru Sembiring, Nande Lona Ginting, Sektor Sukadame. Joseph Ginting, Bapa Nita Ginting, Sektor Semplak. Kevin Daud Sebayang, Sektor Cimanggu. Aris Sembiring, Bapa Nina Sembiring, Sektor Semplak. Jenda kami Tarigan, Bapa Maria Tarigan, Sektor Cimanggu. DUB, pengurus DUB Mbuah Page, si ertugas suari enda i Saung Mbuah Page, pukul 9.30 sampai dengan 10.30 WIB, e me Nyonya Jayanta Ginting ras Nande Mayang Ginting. Sekretariat. Enggo pindah keanggotaan i GBKP Runggun, Ujung Bawang Klasis Kabanjahe Tiga Panah nari, ku GBKP Runggun Bogor Barat, anakta Anggun, je payona Beru Sembiring Permata. Enggo pindah keanggotaan i GBKP Runggun Bogor Barat nari, ku GBKP Runggun Tiga Baru Klasis Kabanjahe, anakta Kesia, adeta Brahmana Permata. Enggo pindah keanggotaan i GBKP Runggun Bogor Barat nari, ku GBKP Runggun Padang Sidempuan, Klasis Pematang Siantar, anakta Iswan Stefan Bangun Permata. Majelis GBKP Runggun Bogor Barat ngucapken selamat ulang tahun periode tanggal 17 seh tanggal 23 November 2025, ras pe Runggun Bogor Barat mengucapkan selamat ulang tahun perjabun periode tanggal 17 seh tanggal 23 November 2025. Gelar-gelar lit terlampir i bas momo. Selamat ulang tahun perjabun bage pe ulang tahun ketubuhen, Dibata si masu-masu kam kerina kekelengen kami. Momo tim pengadaan lahan gereja si peduaken. Rapat tim pengadaan lahan guna ncakapken piga-piga hal si ilakoken i bas wari Selasa, 25 November 2025, pukul 20.00 WIB i Gereja GBKP Bogor Barat. E maka untuk momo selengkapna, banci ibacandu i bas WAG grup Runggun, bage pe WAG sektorta masing-masing. E maka man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga kam erkebaktin i bas gerejanta enda, ntah pe anak-anak kami Permata si mbaru denga kam reh ku Bogor enda, mari reh kam ku lebe enda guna petandaken dirindu. Silanjutken, e maka man bandu panitia Natal, iundang kami reh kam ku lebe enda. Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina. Kami dari Panitia Natal Runggun akan menginformasikan beberapa kegiatan yang akan kita laksanakan selama Minggu Advent, Natal hingga Tahun Baru. Yang Yang pertama, aksi Natal untuk gereja sipeduaken. Aksi Natal yang kita laksanakan setiap tahunnya, mengingat kerinduan kita agar segera terwujud gereja sipeduaken di Bogor. Panitia sudah menyiapkan kris khusus gereja sipeduaken yang akan disiapkan di meja Advent. Kemudian yang kedua, pemeriksaan kesehatan untuk jemaat berusia 50 tahun ke atas diutamakan untuk Saitun. Jadi, untuk menghindari antrian pemeriksaan menjelang jam ibadah, maka pemeriksaan akan dibagi dua, yaitu sektor Cimanggu dan sektor Cukadame. Pemeriksaan dilakukan jam 6.30 sampai jam 7 pagi. Kemudian sektor Semplak, Yasmin, dan Salabenda jam 7 sampai 7.30. Asa bancina sipatuhi pembagian jam enda, ras ketentuan dalam melakukan pemeriksaan sudah di-share di WA Group PJJ masing-masing. Sipeteluken, aksi Natal untuk lingkungan bersih-bersih Ciliwung dilaksanakan pada Sabtu tanggal 6 Desember 2025. Tahun ini diharapkan kita bisa menyumbangkan tenaga dan energi kita untuk aksi ini. Bersama-sama kita akan membersihkan Sungai Ciliwung. Titik kumpul yang sudah disiapkan yaitu di Saung Alkesa Kedung Halang. Diharapkan masing-masing sektor dan permata mengirimkan perwakilan minimal 10 orang. Sipeempatken, Natal Jabu Silakuh ras Anak Melumang, i bas tanggal 7 Desember 2025 jam 10.30 hingga jam 13 di rumah Pertua Bapa Lavanya Tarigan. Sipelimaken, selama Minggu Advent tanggal 30 November hingga tanggal 21 Desember, panitia mengajak kita semua juga untuk melaksanakan aksi secara pribadi. Di setiap tanggal ada kegiatan yang bisa kita lakukan untuk menambah semangat menyambut Natal dan spiritualitas dari masing-masing jemaat. Bisa kita lihat masing-masing tanggal dari mulai tanggal 30 sampai tanggal 21 nanti, ada kegiatan dilakukan secara pribadi. Selanjutnya, tahun ini juga kita akan melaksanakan aksi lingkungan dengan Kelurahan Kedung Jaya yang menjadi wilayah tempat kita beribadah di tanggal 14 Desember. Perayaan Natal Runggun akan dilaksanakan tanggal 21 Desember mulai jam 17 sampai jam 22, dimulai dengan makan malam di Aula Zeni Sudirman, pengkhotbah Pendeta Melda Tarigan. Kemudian di tanggal 24 dilaksanakan ibadah malam Natal jam 19 WIB di GBKP Bogor Barat, dibawakan oleh Pendeta Samuel Tarigan. Bujur i bas perhatianta, Dibata si masu-masu. Bujur man bandu panitia Natal. Masuk kita ku kata penaruh. Minggu enda igelari Minggu Pendungi Tahun Gereja. Si ertina Minggu Pendungi i bas kalender ras pelayanen gerejanta bas sada tahun enda. Minggu enda pe mpersingeti kita, maka i bas paksana kita raduken ras kerina kalak si ikelengi kita harus nadingken doni enda, dingen ersada ras Dibata i bas rumahNa. Mari dage sipesikap pusuhta, lako mengketi kebaktin enda. Perpulungen ipindoken kami tedis. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 365, bait 1 ras 2. Kudahi Kam, Tuhan Dibataku, kupenangki totoku man Puji Kam Tuhan Dibatangku, alu rende kupuji gelarNdu, riahna ukurku ibahanNdu Tuhan, bas ngaloken keleng ateNdu, Tuhan. Enggo tangkas peratenNdu bas geluhku, bujur, o Bapa, enggo malem ateku. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa, Jesus Kristus, si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia si rasa lalap. Keleng ate Dibata si la ersibar tetap ngarak-ngarak kegeluhenta, subuk suari bage pe berngi. Ia kap si Mada Kuasa, seh rasa lalap. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Aku kap si perlebe ras pendungina, nina Tuhan, Dibata si Mada Kuasa nai nari genduari seh rasa lalap. Ketangkasen 1 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 421 bait 1 ras peteluken. Sipujilah Dibata, pebelinkenlah gelarNa, kataken bujur bas kerina paksa, senang tah susah, kataken bujur. Inget Dibata, inget kekelengenNa, geluhta enda Ia si nepasa. Inget Dibata, inget kuasaNa, la lit metahat i lebe-lebeNa. Pehagalah Dibata, Ia kap si badia, sembah pujinta man baNa saja. Peganjang Ia bas sinasana. Inget Dibata, inget kekelengenNa, geluhta enda Ia si nepasa. Inget Dibata, inget kuasaNa, la lit metahat i lebe-lebeNa. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Dibata kap hakim si meganjangna. Nina Dibata, "I bas paksa si Kutentuken, reh Aku ngerunggui alu bujur. Aminna mundu-undu pe doni enda ras kerina isina, palasna tetap nteguh Kubahan." Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. GelarNdu iberitaken kami, perbahanenNdu si mejin imomoken kami. Kukataken man kalak megombang, gelah olanai ia megombang. Kukataken man kalak jahat, gelah olanai meganjang ukurna. Kukataken man bana gelah ola meganjang rukur, ntah pe meganjang ngerana. Dibata jine hakim, iukumNa sekalak dingen ipulahina si deban. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. GelarNdu iberitaken kami, perbahanenNdu si mejin imomoken kami. E maka, mari sipuji Tuhan Dibata alu ngendeken ende-enden i bas Kitab Ende-endenta nomor 61, bait 1 ras peduaken. Jumpa ras perkuah ate, metunggung gia aku lang. Iban si e la aku mate, e maka ku megedang. Perkuah ate Tuhan kin, perkuah ate Tuhan kin, makana aku terkelin, makana aku terkelin. Perban melala me dosangku, ukumna bangku bujur nge. Tapi naban dahin Tuhanku, enggo masap kerina dosa me. Nalena iamburkenna, nalena iamburkenna, la dosa imasapkenna. La dosa imasapkenna. Pengakun dosa. Tuhan e tuhu melias dingen perkuah, dem alu keleng ate i bas njagai perdalanen geluhta tahun enda. Uga nge kita nggejapken dingen ngergaken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta. Paksa teneng. Mari siakuken dosanta arah kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 436 bait 1 ras 2. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugejap mbue dosangku. Meluat nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, tegurlah min aku, la tetap jingkangku. kuinget salah dosangku, kugejap salah lepakku, dosa ngelala perbahanenku. Kulakoken si la ngena atendu, mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, tegurlah min aku, la tetap jingkangku. Alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Berita pengalemi dosa. Nina Dibata, maka kalak si nggejapken salah ras lepakna i bas ndalanken pedah Dibata, tetap iberekenNa kesempaten guna mperobahi kerina lagu langkahna. E maka mari mulihlah kempak dalan Tuhan, gelah kita ialemi dingen banci ngaloken pasu-pasuNa. Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu. Jesaya 42 ayat 22. Dibata enggo ngalemi dosa-dosanta, e maka mari kita rende arah ende-endenta nomor 402, bait 1 ras 2. Perban kekelengenndu, tebusindu dosangku, alu mabur darehndu, geluhku jadi mbaru. Asa ngasup gegehku, kuikutken kataNdu. Yesus Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Perban kekelengenndu, ibabaindu dalanku, ku dalan kesenangen, gelah aku terkelin. Asa ngasup gegehku, kuikutken kataNdu. Yesus Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Perpulungen banci kam kundul. Sope denga kita ngoge kata Dibata si bagin si pemena, mari sidengkehken sada pujin i bas paduan suara Sora Pardis nari. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Esekiel 34 ayat 20 seh 24, kuogeken man banta kerina. E maka Aku, Tuhan si erdolat ngatakenca man bandu, Aku jine kap hakim i tengah-tengah biri-biri si megegeh ras si la megegeh. Ijembakenndu biri-biri si sakit ku duru, jenari iegasndu maka ndarat ia i bas rarasen e nari. Tapi Kukelini kap biri-biringKu, janah lanai Kubere ia ipesega-sega. Kuadili biri-biringKu e sada-sadai, jenari Kupeserap si mehuli i bas si jahat nari. Kubereken man bana sekalak raja, si permakanisa bali ras Daud jadi permakanna. E maka ipekena-kenana me ia. Aku, Tuhan, jadi Dibatana, janah sekalak raja si bali ras suruh-suruhenKu Daud nai, jadi rajana. Enda me katangKu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Kekelengen ni Tuhan, sope denga sidengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, Bapa si mada kegeluhen kami, ngataken bujur kami i bas wari Minggu enda. Enggo seh kami i bas Minggu pendungi tahun gereja, ngingetken kami bahwa kepeken bagemlah kegeluhen kami manusia terbatas, lit ujungna i doni enda. Maka ate kami, Tuhan, i bas wari enda, ndengkehken kataNdu, segelah jelas man kami, uga kin harusna kami ndalani kegeluhen kami si terbatas enda. Idalanken kami kerina bagi si ngena ateNdu. Maka Kam si ngerana, Tuhan, arah kemahenNdu pandita kami, Kesah Si Badia si ngajari ia, gelah kataNdu si ipesehna man kami kerina perpulungenNdu. Kesah Si Badia pe tetap si ngkuasai perpulungenNdu, gelah ngasup ia ngangkai kataNdu enda, radu ras idalanken kami segedang-gedang kegeluhen kami. Ngeranalah Kam, Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap ndengkehkenca i bas gelar Jesus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Syalom, mejuah-juah. Bapa, nande, turang, senina si nikelengi kami i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda ibuat i bas kitab Ketangkasen, ntah pe kitab Wahyu adi bahasa Indonesiana. Ketangkasen 22 ayat 12 seh 17, ogeken kami secara tunggal, mari ikuti bas pusuhta sekalak-sekalak. Ketangkasen 22 ayat 12 seh 17 bagenda nina. Nina Jesus, "Nehenlah, pedas me Aku reh. Kubaba me upah man kerina jelma rikutken kai si enggo ibahanna. Aku kap si erkuasa mula-mulana nari seh ku kedungenna. Aku kap Tuhan mula-mulana nari ku pendungina. Ketuahen kalak si naptapi jubahna seh bersih. Lit hakna man buah batang kayu kegeluhen e, ras bengket arah pintu-pintun gerbang ku bas kota e. I daraten kuta e ringan kalak si mbau lagu langkahna, tukang sihir, perlua-lua, pemunuh, kalak si nembah berhala, bage pe kalak si perguak subuk i bas kata ras i bas perbahanen. Aku, Jesus, enggo nuruh malekatKu meritaken si enda man bandu kerina, guna kiniulin perpulungen-perpulungen. Aku kap urat ras kesusuren Daud. Aku me bintang erpagi-pagi si terang e. Nina Kesah Dibata ras pengantin si diberu e, "Marilah!" Kerina si megi kata enda pe harus ikatakenna, "Marilah!" Ise si muas rehlah ia, janah ise si mesikel, ibuatnalah lau kegeluhen e, la pada nggalar. Bagenda kekelengen ni Tuhan si jadi kata Dibata man banta kerinana. Minggu enda igelari Minggu Pendungi Tahun Gereja, minggu akhir tahun gerejawi. Si ertina kekelengen ni Tuhan, enda me kap minggu terakhir i bas kalender gerejata. Si tutup me kalender gerejata sada tahun enda. Maka i bas minggu si reh enggo kita bengket ku bas minggu tahun si mbaru, bas kalender gerejawita e me kap minggu Advent. Arah gelar minggu enda saja kekelengen ni Tuhan, enda enggo jadi persinget man banta bahwa lit tampukna, ya. Ada ujungnya segala sesuatu di muka bumi ini. Termasuk e me kap kegeluhenta manusia, terbatas, lit waktuna. Labo kita nggeluh si rasa lalap. Makana kekelengen ni Tuhan i bas minggu pendungi tahun gerejawi, bagi ndai benana kita bengket ku bas kebaktin enda, bas momo ndai, lit sada ritual si lakoken e me kap in memoriam, ya. Ipersingeti kita kerna piga-piga kekelengenta si enggo lawes leben nadingken kita ngadap ku Dibata. Secara kita GBKP Bogor Barat, anggota gereja tahun enda lit lima kalak, ya, kekelengenta si enggo lawes nadingken kita leben. Tapi secara fakta kenyataan, situhuna kita kerina enda enggo melala si menghalami kehilangan-kehilangan. Ya, arah kita ngelakoken kebaktin ngapul-ngapuli, jenari pe sieteh. Em kekelengen ni Tuhan ngatakenca bahwa bagemlah terbatasna kegeluhenta. Bukan dalam rangka mengorek-ngorek atau membangkitkan dukacita, ya. Sebab yakin percaya kami, bahkan kami secara pribadi pe, sebab limana kekelengenta enda kami si ngeliturgikenca ipercayaken Tuhan. Dalam artian kami langsung bersentuhan baik dengan kekelengenta si lawes bage pe nandangi keluarga. Yang kami tahu, ya, lenga dem setahun kekelengen ni Tuhan. Secara psikologi ngatakenca paling tidak 2 tahun nina. Ya. Tapi em pe labo njaminsa enggo mis kal kita megegeh i bas kita itadingken kekelengenta. Jadi labo dalam rangka gereja mau membangkitkan rasa duka, mengingatkan karena kesedihan, labo, tapi kekelengen ni Tuhan em ngatakenca bagemlah kehidupan kita terbatasnya. Akan ada waktunya kita harus berpulang menghadap kepada Tuhan. E makana i bas minggu pendungi tahun gereja enda, iajak kita untuk berhenti sejenak. Ya. Berhenti sejenak melihat kembali perjalanan kehidupan kita. Terlebih iman kita. Paling tidak sepanjang setahun endalah gia. Tah labo terukuri kal, ya, adi seh ku belakang kal, tapi paling tidak setahun ini. Dan kekelengen ni Tuhan, ketika diajak untuk berhenti sejenak, labo hanya sebatas untuk kita menengok ke belakang, tapi kita mau melihat sampai ke dalam apa yang sedang kita lakukan saat ini, rikut pe untuk ke depanna. Jadi luar biasa kal kap kami, pendungi tahun gereja enda ngajak kita untuk menenangkan hati, merenung, introspeksi diri, mengevaluasi diri, ya, perjalanan kehidupan kita. Ras kekelengen ni Tuhan secara sejarah, ya, secara sejarah, lit mekatep istilah si begi adi tahun pendungi gerejawi e mekap memento mori. Ya. Maka coba jemak bara temanndu kataken memento mori nindu. Senyum-senyum kuidah, tawa ka kam ngatakenca, angkandu ka nge kai artina enda? Ya. Gelah jelasken kami, paksa ndai jemakndu bara temanndu, memento mori nindu, kam ngatakenca ingatlah kam akan mati. Yes. E kin ertina, ya, maka ning kami ndai biasanya, kekelengen ni Tuhan, setiap Minggu Pendungi Tahun Gerejawi, kalimat ini akan selalu disampaikan oleh setiap pengkhotbah-pengkhotbah dari mimbar ini. Memento mori, ingatlah bahwa engkau akan mati. Labo kam Superman, labo kam Batman si banci nggeluh si rasa lalap. Lang. Terbatas waktuta. Ras kekelengen ni Tuhan, awalna kal reh enda, lit sejarah Romawi ngatakenca, ya, ada seorang kaisar bernama Marcus Aurelius, ya, Marcus Aurelius. E maka ia sekalak kaisar Romawi yang dikenal tidak hanya sebagai pemimpin yang hebat, tapi dia juga adalah panglima perang yang luar biasa dan juga adalah seorang filsuf yang hebat. Makana ia setiap erperang paksa si e menang lalap. E maka lit sada tradisi, kalau kaisar atau raja menang perang, maka kan ada parade ngarak-ngarak, ya, ngelilingi kota tersebut. E makana ribuan kalak paksa si e, ya, mengelu-ngeluken kaisar, ngatakenca bagem luar biasana. Tapi bagem hebatna Kaisar Marcus Aurelius enda, lit isuruhna sekalak pelayan. Setiap ia iarak-arak bas parade kemenangan atas peperangan yang dihadapinya, lit banna sada pelayanna samping ia, maka setiap dia mendengar sorak-sorai rakyatnya pada saat itu, ya, mengatakan, mengelu-ngelukan, "Hebat Kaisar, luar biasa Kaisar," maka dibarengi juga dengan pelayannya berkata, "Respice poste homine te memento." Ya. Kusikken pelayan e manjar-anjar lalap kata-kata e sepanjang parade kemenangan itu. Si ertina kekelengen ni Tuhan, pelayan itu mengatakan, adi terjemahan bahasa Indonesiana, "Lihatlah ke belakang, ingatlah bahwa engkau hanyalah manusia, dan akan ada waktunya kau akan mati." Bagem luar biasana Kaisar Marcus Aurelius enda kekelengen ni Tuhan. Ya. Sepanjang dia menerima kesuksesan, puji-pujian, mengalami kehebatan sepanjang kehidupannya, tapi tetap iajakna lit kalak ngingetken ia, "Respice poste hominem te memento." Ataupun dengan kata lain si belasken kita ndai, "Memento mori." Maka sekali nari kataken man temanndu, "Memento mori," nindu. Ya. Ya. Adi banci kekelengen ni Tuhan, tidak hanya saat pendungi tahun gerejawi. Adi enggo lit si idah sitik agak-agak lari temanta enda, katakenlah, "Memento mori, nak we," ningen. Ya. Sangana lit persoalan i tengah-tengah jabu, si inget-singetenlah kam, bapa nande, ya. "Memento mori nande Tigan," nindu. "Memento mori mama Karo." Jadi nggak perlu terlalu banyak bicara. Ngatakenca bagem terbatasna kegeluhenta kekelengen ni Tuhan. Maka secara tidak langsung, ya, ketika kata-kata itu disampaikan pelayannya tadi kepada Kaisar, dia mau mengingatkan Kaisar untuk selalu menjaga dirinya untuk tetap bersih. Ya. Jadi memento mori labo dalam rangka pada saat itu untuk menakut-nakuti, lang, tidak sama sekali. Tapi dalam rangka menyadarkan baik Kaisar pada saat itu dan kita juga saat ini, bagem kepeken lit kematen bas kegeluhen enda. Maka adi lit kematen, maka siergaken kegeluhen enda. Adi terbatas kin waktu si dalani kita, e makana sijaga dirita, uga segelah tetap benar, bersih di hadapan Tuhan. Dan itu yang menjadi tema kita di Minggu Pendungi Tahun Gerejawi enda kekelengen ni Tuhan, jagai diri tetap bersih. Ya. Dan kalau Musa, dia merumuskan memento mori enda, adi sibuka kari Mazmur 90 ayat 12, enda pe enggo cukup semal kap kami. Kai nina Musa, "Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana." Maka sampai dia menghantarkan, mengatakan bahwa umur manusia 70 tahun. Kalau kuat 80 tahun, itu pun sudah kesusahan yang harus dijalaninya, nina. Itu Mazmur dari seorang Musa. Dia berefleksi bagem kepeken, sebab me Ia kurang lebih 40 tahun nemani bangsa Israel bas padang gurun. Dia melihat bagem kepeken keterbatasan-keterbatasan kami. Labo nggeluh lalap jelma enda bas ukurna. Ya, gia ia sampai umur 120 tahun, ya. Tapi itu yang disimpulkannya, kesimpulan yang dia lihat dalam perjalanannya, ya, sepanjang 40 tahun bersama bangsa Israel. Menghitung hari penting, kekelengen Tuhan. Memento mori mengajak kita untuk menghitung kehidupan kita, hari-hari kita. Labo dalam artian jenda menghitung hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Enggo 30 tahun aku genduari, labo hanya sebatas si e. Tapi iajak kita bagaimana mengisi hari-hari kita hidup berkenan di hadapan Tuhan. Sebab kekelengen ni Tuhan, waktu-waktu yang kita jalani ini sangat berharga. Bagi rusur lit kuan-kuan ngatakenca bahwa waktu adalah aset yang paling berharga. Memang betul, kita bisa membeli jam tangan yang mewah, yang mahal, tapi tidak ada di antara kita yang bisa membeli waktu. Setuju, ya? Ngasup kita banci jadi nukur jam Skype ergana. Itu adalah waktu juga jam itu, kan begitu. Tapi tidak ada kita yang sanggup untuk membeli waktu-waktu itu. Maka bagelah berhargana kegeluhenta. Ras puji Tuhan, dalam waktu-waktu yang kita jalani itu, firman Tuhan mengingatkan kita melalui ketiga bagian dari nats kita pada hari ini, baik invokasio kita, Kitab Ketangkasen 1 ayat 8, bage pe ogen si pemena ndai Hesekiel 34 ayat 20 seh 24, bage pe khotbah Ketangkasen 22 ayat 12 seh 17, ngingetken kita, kita punya Tuhan awal dan akhir, Alpa Omega. Dia adalah sumber dari segala sesuatu. Dia yang ada, selalu ada, dan akan ada. Bagemlah luar biasana Tuhanta enda, Alpa Omega. Jadi kekelengen ni Tuhan, Alpa Omega enda, enda abjad, abjad yang ada dalam bahasa Yunani, ya. Bagi kita, bahasa Indonesia, huruf itu dimulai dari huruf A dan diakhiri dengan huruf Z. Kalau Yunani, itu hurufnya dimulai dari alfa dan diakhiri dengan omega, ya. Awal dan akhir. Itulah Tuhan kita. E makana i bas kita ndalani kegeluhenta, amin gia terbatas pe kekelengen ni Tuhan, kita juga jangan takut. Ula kita mbiar, sebab lit Dibatata si tetap menjaga kawali kegeluhenta dari awal sampai akhir. Tapi pe i bas kita isingetken bahwa bagem terbatasna pe kegeluhenta, kita juga diingatkan bahwa pada waktunya nanti, ketika kehidupan kita berakhir selesai di bumi ini dan sesuai dengan waktu yang sudah Tuhan aturken, e maka reh me pagi Ia nina. Ndai i bas kitab Ketangkasen, ya, kitab Ketangkasen ataupun kitab Wahyu dalam bahasa Indonesia, itu ditulis oleh Johanes, ya. Rasul Johanes itu ketika dia berada di Pulau Patmos. Ya, jadi pada saat dia berada di Pulau Patmos, dia mendapat penglihatan dari Tuhan, kerna paksa si e kondisi jemaat Tuhan sedang mengalami penderitaan yang cukup luar biasa dari para pemimpin-pemimpin Romawi khususna, ya. E makana menderita kal, sangat menderita kehidupan orang Kristen. E makana Dibata memakai Rasul Johanes ngatakenca bahwa bicara menderita pe kegeluhen bas doni enda, harus ingetndu ras isingetkenndu perpulungen ni Tuhan, labo jenda ngenca kegeluhen e. Tapi lit me kari paksana reh Aku si pedua kaliken, je kari Kubahan pengadilen, Aku jadi hakim agung, e maka Kucek dan ricek. Bagem kira-kira bahasa sederhanana. Kerna kerina situasi kondisi perpulungen e. E maka bicara melala pe perbeben i bas kegeluhen enda, katakenndu man bana tetap hidup setia, tetap hidup benar, jagai diri tetap bersih. E maka engkai ndai i bas ayat 12 bagenda nina ndai, nina Jesus, "Nehenlah, pedas me Aku reh, Kubaba me upah man kerina jelma rikutken kai si enggo ibahanna." Dalam konteks, ya, kitab Wahyu, ada upah yang akan di Tuhan siapkan bagi setiap umat-Nya seturut dengan apa yang dilakukannya. Me bage nge enda, ya. Bicara amin gia secara teologia kita Kristen, labo ikataken kita soal upah ya, kalau kau berbuat baik maka upahmu akan banyak. Tapi berdasarkan kitab Wahyu enda, kai si ibahan kita kerina kekelengen ni Tuhan, i bas kari kerehen Tuhan Jesus pedua kaliken, kubaba me upahna nina, rikutken kai si enggo ibahanna. Jadi memang lit sada kelemahan kita, ya, adi idah kami ya, gereja-gereja Protestan, terkhusus kita GBKP enda, jarang kal membahas soal neraka dan surga. Ntah e ka erbahanca gutul genduari jelma e bage maksud kami. Lanai lit ingetna lit neraka bas doni enda. Lanai ingetna ya tentang eskatologi, enda me eskatologi ya. GBKP itu jarang sekali memang mengangkat tema-tema tentang eskatologi. Jarang sekali mengangkat kitab Wahyu. Si ngatakenca bahwa reh me aku pedua kaliken, ada waktunya aku akan datang, ras reh aku maba upah man kerina jelma rikutken kai si enggo ibahanna. Sekalipun dosa-dosa kita sudah dihapuskan Tuhan di kayu persilang, e maka setiap kalak si tek man bana ngaloken keselamaten. Tapi keselamaten e harus direspon dengan perbuatan-perbuatan benar kita. Adi lang, kai nina Dibata, "Reh me aku pagi, kubaba upah man kerina jelma rikutken kai si enggo ibahanna." Jadi enda jadi kata persinget yang akap kami cukup keras ya kekelengen ni Tuhan. Segelah kai, la kita main-main dalani kegeluhenta si terbatas enda. Gia Alkitab ngatakenca 70, 80 tahun umurta. Fakta menyatakan, ya, saudara-saudara kita si enggo lawes leben lima kalak arah kita, sekalak kal ngenca orang tuata si 86 umurna. Lebihnya masih muda, ya kan? Lebihnya masih muda. Maka jangan merasa nanti, "Oh, aku kan masih muda," ninta bage maksud kami. Permata ya, Mamre, Moria. Ula lit bas ukurta, "Aku masih muda. E maka banci kubahan kai pe genduari, kari nandang-nandangi Saitun e ertobat aku," nindu. Gundari labo dalih. Pokokna encari, kan umur masih muda. Ya, disatel dulu nih kehidupan, mapan dulu ini. Ada waktunya nanti, nindu ka Mamre. Ya. Genduari erbintuas saja lebe. Lit nge kari paksana PJJ, lit nge kari paksana pekan-pekan e, genduari ndarami sen saja lebe. Mapankan kehidupan. Bage ka mungkin lit bas ukurta. Tapi lihat, waktu-waktu kita terbatas. Reh me pagi aku, nina Tuhan. Apakah kehidupan kita yang terbatas ini sudah kita isi dengan perbuatan-perbuatan yang benar? Sehingga akhirnya nanti, ya, adi enggo sijaga, adi nina ndai i bas ayat 14, ya, ketuahen kalak si napapi jubahna seh bersih, ya, yang tetap menjaga jubahnya tetap bersih, menjaga dirinya tetap benar di hadapan Tuhan. Enda maksud kitab Wahyu enda. Ya, lit hakna man batang buah kayu kegeluhen e, ras bengket arah pintu-pintun gerbang ku bas kota. Ngatakenca bahwa adi kita tetap bersih di hadapan Tuhan, Tuhan memberikan apa yang menjadi hak kita. Ras Ia kita i bas Kinirajan Surga, sipan buah batang kayu e nina. Banci kita masuk bas pintu-pintu gerbang si enggo isikapken Dibata man banta. Sedangkan yang di luar itu nina, i darat kuta e ringan kalak si mbau lagu langkahna. Kalau bahasa Indonesiana, adi bukandu kari, si mbau langkahna enda adi nina Wahyu, anjing-anjing nina. Labo Pendeta Melda ngatakenca ya. Itu firman Tuhan yang tuliskan bahwa orang yang kehidupannya tidak benar, sering melakukan dosa, sama dengan anjing. Bage nge enda nina Pustaka Si Badia. Adi bahasa Karona penerjemah me halus kal banna ya. Kalak i darat ah nina, si mbau lagu langkahna nina. Kan bagus ini ya bahasanya. Tapi kalau konteks ataupun teks dari kitab bahasa Indonesia, anjing-anjing nina. E makana kekelengen ni Tuhan, i bas kesempatan enda iajuk kita mari. Ya. Mari, pakai waktu-waktu kita dengan baik, dengan benar. Karena begitu terbatasnya. Ras puji Tuhan, ya, i bas sada minggu enda ndai enggo kita bengket ku bas Pekan Keluarga tahun 2025. Uga kam si setia ngikuti pekan, me meriah ukurndu? Amin, ya. Apai kakapndu si onsite ia, lit lalap praktekna me bage? Ya, lit lalap praktek, erbahan gambar, ya. Lit ia gambarna kari, ya, normal me bage. Lit gambarna kurang normal me bage. Gambarna labo jelmana, ya. Gambarna sebab la ka lit kerina kita beluh nggambar. Dalam minggu keluarga enda ndai iajari kita, termasuk i bas mengisi waktu-waktu kita yang terbatas, e maka uga gelah kita hidup menjadi keluarga Dibata nina. Uga kin keluarga Dibata enda? Bangun iman. Ya, bangun mesbah-mesbah keluarga. Enda genduari kel si enggo kurang bas jabu-jabuta. Setuju? Ya. Dengan alasan kesibukan ninta rusur. Padahal ntah labo kel bage kel sibukna kel kita. Tapi la kin kadang-kadang turah ukurta ngelitken ibadah-ibadah bas keluarga. Tahun si reh kari enggo lit programta, ya. Akap kami tahun depan dalam peningkatan spiritualitas, ya, relasi dengan Tuhan, Mamre, Moria, KKR, Permata, baik bas runggun gereja, enggo melala kari enda. Lanai bias 7 wari pe. Ada Mamre membaca Alkitab, ada Roti Hidup 365 hari, ya, ada kelas baca Alkitab, Bijurni, ya, banyak lagi kekelengen ni Tuhan. Mari bangun keluarga kita dengan ibadah-ibadah. Sebab jahat doni enda genduari, seh kal jahatna. E makana keluarga harus jadi benteng pertama dan utama njagai isi jabuta. Di Cimanggu, ya, di Yasmin kami sempat khotbahkan bahwa genduari lit fenomena filisida nina, ya. Bahkan awal tahun ndai, Wakil Ketua MPR Indonesia, ya, Nur Wahid ngatakenca Indonesia darurat filisida. Kai filisida e? Genduari lit fenomena orang tua mbunuh anakna. Enggo beban kapna. Lanai terukurina. E maka bunuhna. Ya. Ras tidak hanya sebatas itu. Anak-anak pe lit ka bage me ia, bunuhna ka nande bapana. Padahal itu yang utama di keluarga, tapi bayangkenndu, enggo seh e bage maksud kami, merasuki keluarga, ngatakenca jahatna doni enda genduari, maka perlu sijaga keluargata. Ya. Ras la hanya keluarga inti kekelengen ni Tuhan, iajari ka kita i bas sada minggu enda bahwa kalak si deban pe, si cempang, si pangpangen, kalak asing, pertandang, kalak musil, e pe seninata i bas Kristus, e makana ia pe kerina man kelengen. Maka berbuat baiklah sepanjang kehidupan kita, bage maksud kata Dibata enda. Ras i bas wari rebih itutup dengan mengatakan marturia. Ya, ula ngadi bas kita apa yang sudah kita alami dari Tuhan kita itu, tapi kita bagikan ke orang lain, situriken man kalak si deban, terlebih man kesusurenta. Dengan harapan kekelengen ni Tuhan terjaga hari-hari yang kita jalani tadi. Ketika memento mori itu terjadi dalam kehidupan kita, atan kita di hadapan Dibata. Ras puji Tuhan, sebulan ke depan enda pe kari panitia Natal membantu kita untuk mengisi hari-hari kita dengan luar biasa. Kari kap kami share panitia Natal, ya. Selain ndai lit kegiatan-kegiatan kita, membersihkan Sungai Ciliwung, membersihkan daerah wilayah komplek lingkungan gereja, lit ka kari i Bejile kal idah kami, nanti setiap minggu kita diajak hari Minggu baca Alkitab, lalu lit kari tindakan-tindakan pribadi yang bisa kita kerjakan yang mungkin selama ini la terukuri kita, ataupun tertunda-tunda, ateta silakoken tapi tertunda-tunda. Maka bujur man panitia, persingetenndulah kami rusur kari. Dan mudah-mudahan sepanjang kita melakukan itu di minggu-minggu Advent ini nanti, jadi habit, jadi sebuah kebiasaan man banta. Bagi pas waktu Paskah, ya, ada hari-hari berpuasa, enda pe kari bage ka silakoken. Bagem kekelengen ni Tuhan, gereja berusaha uga segelah mampu kita mengisi hari-hari kita dengan baik. Ras puji Tuhan kari, ya, sekali enda silakoken me lakon persadan si badia. Ya, ini menjadi sebuah pengingat man banta. Tiap enggo kari sipan roti, siinem kari anggur, kami pandita mbelaskenca, enda jadi peringet-ingeten man bandu, nina. Bahwa Dibata ngkelengi kita, Dia Alpa dan Omega. E maka mari kekelengen ni Tuhan, sidalanken kegeluhenta, silakoken kegeluhenta bagi si ngena atena. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo kami ndengkehken kataNdu. Si ngingetken kami bahwa bagemlah terbatasna kegeluhen kami manusia. Lit ujungna bas doni enda. Sope denga ialoken kami kegeluhen si rasa lalap, i bas kerehenNdu si pedua kaliken. Maka ajarindu kami, Tuhan, segelah i bas nginget-nginget terbatasna waktu kami, maka iergaken kami kegeluhen kami, iisi kami alu perbahanen-perbahanen si benar, ijagai kami diri kami tetap bersih i adep-adepenNdu, segelah i bas waktuna kari reh Kam ku doni enda, tuhu atan kami ngaloken upah banci man i bas buah batang kayu si enggo isikapkenNdu, masuk bas pintu-pintu gerbang si ibukakenNdu man kami. E maka Bapa, Kam si pepanken kataNdu enda, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan, sipersiapken dirita, guna kita bengket ku bas liturgi lakon persadan si badia nutup Pekan Kebaktin Keluarga. Mari sipersiapken dirita. O senina ras turang i bas Tuhan Jesus Kristus, genduari sibengketi me lakon persadan si badia, kenca kita sada minggu ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga. Kita selaku kalak Kristen, iarapken jadi keluarga si erkemalangen man Dibata. Kalak si bage ipasu-pasu Tuhan pendahinna, cawir metua, iidahna kempu-kempuna, keluargana lit i bas dame. Selaku keluarga Kristen, tanggung jawabta njaga hubungen si mehuli antara bapa, nande, ras anak-anak ersada ukur, sada ate keleng, sada tendi, sada perarih, ndauh sirang ras ukur serap-serap, dingen sipehagan pekep. Tanggung jawab anak-anak guna mpahaga bapa ras nande perlu icidahken, sebab bage kin arusna kalak Kristen. I bas kekurangen, perlu lit sialem-alemen salah, sabap Kristus pe enggo leben ngalemi salah ras dosanta. Bage pe kerina nggeluh alu sada tujun guna kemulian Dibata ras kiniulin keluarga e, nggeluh dame ras kerina kalak. Erpalasken si e sigejapken megati kita kurang ngergaken pedah Dibata. Selaku orang tua megati la siajari dingen sitegu anakta bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe anak kurang pehaga orang tua, kurang teridah keleng ate Tuhan arah kegeluhenna, nandangi sangkep nggeluh ras jelma si nterem. Erkiteken si e kita kerina idilo Tuhan ku bas lakon persadan si badia enda, alu sada arapen, maka sigejapkenlah kerina kekurangenta, janah ersura-sura mperobahi lagu langkahta. Sebab Kristus pe reh guna kalak perdosa, si ngakuken perlatunggungena, bage pe nggit robah. Ingetlah, Tuhan Jesus Kristus enggo ngasamken kesahNa guna keselamatenta. E maka marilah siakuken dosa-dosanta man Dibata, nintalah bas ukurta sekalak-sekalak. O Tuhan Dibata, igejap kami maka melala salah ras dosa kami. Kurang si ergan ras si pehagan pekepar. rusur ngukuri diri kami saja. E maka KesahNdu si Badialah rusur nuduhken ras mereken dalan guna makeken kata ras sura-suraNdu, gelah alu bage kami ras keluarga kami metunggung i adep-adepenNdu. I bas Jesus Kristus, si enggo mate ras keke man guna kami. Amin. E maka genduari kekelengen Tuhan, marilah radu ras kita tedis kerina. Jenari sehkenlah perpadanenndu man Dibata, si pemena. Erpadan kam man Dibata, maka tutus megiken ras ngelakoken pedahNa, dingen nggeluh sikeleng-kelengen bagi erturang ras ersenina i bas Kristus. Si peduaken. Erpadan kam, mpeakap ras mpeteguhi hubungan sada ras si debanna i bas keluargandu ku wari-wari si reh enda. Si peteluken, erpadan kam, alu gegeh Kesah Si Badia, makeken gegeh ras kengasupen si lit i bas kam, gelah tutus ras ersada ukur guna mpermuliaken Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakun ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen ni Tuhan, aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, ngataken man bandu, erkiteken perpadanenndu ras Dibata, nina Dibata, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabundu, kam pe kesusuren Abraham kap," bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Mari kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 124. Sendah mekap si jabu sada adi, pehaga Tuhan peratena ras, mehuli kal ni ise pe la dali, berkat ku minggu la ertoto ras. Dikebiaken gelgel banci sali, di pengerana reh amatna pe. Bas kehamaten labo latih-latih, ipasu-pasu Tuhan mekepe. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Kekelengen ni Tuhan, adi Tuhanta Jesus Kristus berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Buatken. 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 Adi Tuhanta Jesus Kristus berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Buatken. Buatken. Adi Tuhanta Jesus Kristus berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Buatken. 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 Buatken." panken. Enda me kulangKu si bereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Enda me kulangKu si bereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Enda me kulangKu si bereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken." Buatken. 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 Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung jenari nina, "Buatken." Buatken. Buatken. Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken." Buatken. Yesus tuturken tanNdu, alokenlah aku. Tetap menggelar kinitekenku min, kuikut Kam teguh gelah nggeluhku sampat min. Reh aku, Tuhan, ngadap man baNdu. Yesus tuturken tanNdu, alokenlah aku. Reh aku, Tuhan. Buatken, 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 buatken. Inemken kerina Taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinget kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Andiko ulina ras senangna, adi kalak si ersenina sada perarih. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Terpuji Tuhan, kekelengen kami kerinana, enggo banci kita ngelakoken lakon persadan si badia nutup Pekan Kebaktin Keluarga tahun enda. E maka tanda pengataken bujurta, mari sibaba persembahenta ku lebe kari, alu kita kari rende i bas Kitab Ende-enden nomor 302, ras Kata Dibata. Jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Kitab Roma 12 ayat 1 nina man banta, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue biakndu selaku mahluk si rukur." Mari kekelengen i Tuhan sibaba persembahenta, alu dem keriahen ukur, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 302, Nginget Perkuah Ate Dibata si Mbelin. Nginget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Sabap bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Marilah kerina sipuji Dibata, janah sipeteruh ka pe ukurta. Alu bage sidat sura-surana, kai si mehuli ras ngena atena. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Nginget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, si doni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Sabap bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Marilah kita sipuji Dibata, janah sipeteruh ka pe ukurta. Alu bage sidat sura-surana, kai si mehuli ras ngena atena. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Mari kekelengen ni Tuhan, bengket kita i bas pertoton persembahan bage pe syafaatta. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan Dibata kami, i bas kekelengenNdu si rasa lalap i bas kegeluhen kami. Kam kap Dibata i bas benana seh pendungi kegeluhen kami. E makana sebagai tanda pengataken bujur kami, enggo ka iendesken kami persembahen kami i bas kesempatan enda, nandangi dahin-dahin pelayanen gerejaNdu. Maka pasu-pasuNdulah Bapa, segelah tuhu-tuhu banci ipakeken, guna kami terus mempermuliaken gelarNdu arah pelayanan-pelayanan kami. Pasu-pasuNdu tetap kerina perpulungenNdu, tan-tan si enggo mereken alu keriahen ukur, tetap berekenNdu kesehaten, kejuah-juahen, tetap pasu-pasuNdu pendahin bage pe usaha, gelah pe tetap kami beluh ngataken bujur man baNdu, ras tetap njadiken kegeluhen kami jadi persembahen kami man baNdu, Tuhan kami. Kam, Tuhan, tetap hadir i tengah-tengah kegeluhen kami kerina ngawani perpulungenNdu, uga pe paksana genduari sangana idalani kami, ihadapi kami. AjariNdu kami tetap njagai diri kami alu bersih. AjariNdu kami tetap setia nggeluh i bas Kam, alu kami tetap mengandalken Kam, Tuhan Dibata kami. Maka i bas paksa enda, Tuhan, tetap kami mindo Kam si hadir i bas keluarga-keluarga kami, i bas hubungan-hubungan si terjadi baik antara bapa ras nande, bage pe orang tua ras anak-anak. Segelah tetap keleng ate Tuhan si jadi pengerakut i bas hubungan relasi si idalani kami, maka tetap terjalin relasi si harmonis, si keleng-kelengen, orang tua tetap banci jadi teladan, jadi usihen, rikut pe anak-anak ngasup tetap ia ngkelengi orang tuana, mehamat man orang tuana. Segelah pe Tuhan tetap simpar pasu-pasuNdu nandangi tiap jabu-jabu kami. Maka Tuhan, Kam ka tetap si berkuasa nandangi kerina anak-anak kami, ngataken bujur kami i bas Kam tetap ngarak-ngarak kegeluhenna. AjariNdu kami orang tua, bage pe kerina pihak-pihak terkait, gelah tetap banci mabai anak kami enda nggeluh i bas Kam, erkemalangen nandangi Kam. Maka pasu-pasuNdu kai pe paksana ilakokenna, si sangana sekolah, si sangana kuliah, si paksana ndarami dahin, bage pe si paksana erdahin, rikut pe anak-anak kami si enggo cukup umur guna membangun rumah tangga pe, Kam ka tetap Tuhan si erkuasa, ras bage pe si njawab kerina kai si jadi pertoton-pertotonna, maka banci ka ia jumpa ras teman geluhna, gelah banci ka ia membangun rumah tangga, jadi keluarga Kristen i tengah-tengah gerejaNdu, i tengah-tengah doni enda. Bage pe Tuhan, tetap Kam si mereken kesehaten, kejuah-juahen nandangi kami kerinana. Segelah pe ngasup kami tetap njalani kegeluhen kami bagi si ngena ateNdu. La ngenca kiniteken kami si paguh, tapi pe fisik jasmani kami kuat, dan itu memaksimalkan dahin-dahin si banci ilakoken kami guna terus mempermuliaken Kam. Secara terkhusus pertoto kami nandangi piga-piga kekelengen kami si i bas paksa enda, Tuhan, terus berjuang nandangi kesehatenna. Ertoto kami nandangi nora kami, Iting Nande Maya. Rikut pe ertoto ka kami nandangi pandita kami, Pendeta M.K. Sembiring, Karo Giani, Nande Elisabet, Nande Hagaina, Nande Morina, Iting Bapa Sera, Bapa Ivan, ras melala denga la ibelasken kami, Tuhan, tapi ietehNdu uga situasi kondisi kesehatenna kerinana, terlebih pe kerina saitun kami. Maka kerina itotoken kami kekelengen kami enda, Bapa, pasu-pasuNdu terlebih perukurenna, gelah ngasup tetap ia ngidah kuasa ras keleng ateNdu arah kecibal kegeluhenna paksa enda. Tetap ngasup ia ermeriah ukur, sebab kataNdu ngatakenca e mekap tambar si rehna i bas Kam nari. Tambah si e pasu-pasuNdu kerina usaha si lakoken, arah tambar, vitamin, bage pe pangan-pangan si masuk bas daging kula, gelah enda pe tuhu-tuhu menyempurnaken kesehaten kerina kekelengen kami enda. Pasu-pasuNdu kerina keluarga si mendampingi, berekenNdu kesabaren, berekenNdu kesehaten, gelah pe banci tetap iberekenna pelayanan si terbaik man senina-senina turang kami si berjuang nandangi kesehatenna enda. Bage pe tetap itotoken kami jabu si lakuh. Terkhususna Tuhan, kerna kekelengen kami i bas sada tahun enda, si paksana mengalami kecedan kerna kelawesen kekelengen kami. Baik e mekap keluarga Bapa Lona Ginting, keluarga Nande Dita Ginting, keluarga Karo Daria, rikut pe keluarga Nande Nine Sembiring, ras bage pe keluarga Bapa Maria Tarigan, Bapa Samuel Tarigan, ras Bapa Eben Purba. I ja Tuhan i bas piga-piga waktu si lewat i bas sada tahun enda, kekelengen kami enda mengalami dukacita kerna kelawesen kerina kekelengen kami. Maka sanga genduari iidahndu lit denga iluh bas mata. Megogo denga ate, i bas nginget-nginget kerna kekelengen kami enda kerinana. Maka ertoto kami Tuhan tambah warina, tambah gegehna, ajarindu ia tetap mengandalken Kam, tetap percaya ia. Amin gia genduari kerina kekelengen kami enda enggo lanai ras kami, enggo ia rembak ras Kam. Kam la pernah nadingken ia, Kam si pekena-kena ia, maka Kam si mereken tetap ia kejuah-juahen, rikut pe Kam si mencukupken kerina kebutuhenna, gelah tetap banci idahna uga kuasa Tuhan, keleng ate Tuhan nandangi kegeluhenna. Bage pe Tuhan ertoto ka kami nandangi kerina dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejandu. Bujur kataken kami nandangi Permata si tetap setia i bas bijurni, erlajar kerna Kata Dibata. Bage pe ertoto ka kami nandangi persiapan Natal kami, imulai i bas rangkaian Advent i bas minggu si reh kari. Pasu-pasundu panitia i bas ngaturken kerinana, pasu-pasundu kami perpulungenndu gelah proaktif kami ikut kami ambil bagian, gelah pe arah minggu-minggu Advent enda, tuhu-tuhu igejapken kami keleng ate Tuhan, ras arah kerina kegiatan-kegiatan sosial, aksi-aksi kasih si lakoken kami, ncidahken bahwa kami anak-anak Tuhan, maka atan kami i bas waktuna kari ngaloken upah si enggo isikapkenndu man kami. Maka percaya pe kami Tuhan, kerina perayaan Natal, rikut pe seh ku tahun baru kari erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami nandangi persiapen pengadan tapak gereja si peduaken. Enda pe idahndu labo erngadi-ngadi kami ertoto Tuhan. Ajarindu kami tetap bersama menyatukan hati, merendahkan hati, ngidah bahwa enda sebuah kebutuhan. Sabap enggo ermajuna gerejandu, baik kami Bogor Barat ras Bogor, enggo perlu sada ingan, rumah Tuhan, ingan kami ersembah, ingan kami belajar, ingan kami terus memberitakan firman Tuhan. Maka i bas enda pe Tuhan pasu-pasundu tim si enggo ipercayaken, baik i bas kami nari Bogor Barat, bage pe Runggun Bogor. Gelah pe ersada arih, rikut pe Tuhan i bas rapat kari si lakoken hari Selasa pe, banci kerina hadir, banci kami ercakap-cakap, ras idatken kami kai si banci si ilakoken kami. Tambah se pe Tuhan mekuah atendu, i tengah-tengah situasi ntah mesera, ndatken taneh lahan tapak, tapi tek kal kami la lit si metahat i bas Kam. Maka pasu-pasundu kerina pihak-pihak terkait pemerintah kami khususna, nggit nampati kami, sebab si lakoken kami enda mekap dahin si mehuli, dahin guna mempermuliakan Tuhan, guna terus mengkader kiniteken kami perpulungen ni Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami nandangi kerina anak-anakndu si pindah keanggotaan. Bujur kataken kami, tambah ka anggota Permata, Anggun Jevanyona Beru Sembiring. Harapan kami tutus atena i bas ia enggo jadi anggota GBKP Bogor Barat. Ras malem ate kami i bas kebersamaan kami ras anakndu Kesia, Beru Brahmana ras bage pe Iswan Bangun, si enggo piga-piga waktu enda jadi anggota ngawan GBKP Bogor Barat, enggo ka ia pindah kembali ku bas inganna ras orang tua, maka pasu-pasundu ka ia segelah tutus ka atena, tetap sukses berhasil ia i bas kai pe si ilakokenna. Bage pe Tuhan, terus kami ertoto nandangi kerina perpulungenndu, terkhususna si berulang tahun i bas periode minggu enda, ulang tahun ketubuhen lit anakndu Valeri Beru Tarigan, Eli Ginta Maxwell Venzo Ginting, Payo Ersinalsal Sebayang, bage pe nora kami Nande Abram Ginting, bage pe pertua kami Nande Diva Surbakti, ras bage pe Arista Noven Tarigan. Harapan kami tetap ia sehat mejuah-juah i bas pertambahan umurna, tetap ngasup ngidah kuasa Tuhan, keleng ate Tuhan, ras enda pe terus ibagikenna, idalankenna i bas kai pe si ibahanna. Bage pe ertoto ka kami nandangi keluarga-keluarga si paksana berulang tahun perjabun. Malem janah meriah kal ukur kami nandangi keluarga Dion Tarigan, keluarga Bapa Christian Sebayang, keluarga Bapa Karlisa Bangun, keluarga Bapa Ian Depari, ras bage pe keluarga Bapa Selin Ginting. Harapan kami panjang perjabunna, tetap ia sikeleng-kelengen, sepengodak sepengole, banci tetap jadi usihen man anak jabu, ras bage pe man kami kerinana, ras Kam si mencukupken kerina kebutuhan-kebutuhanna Tuhan, gelah tetap ngasup ka ia jadi pasu-pasu man kalak si deban. Bagenda Tuhan si jadi syafaat kami, melala denga kal ate kami ipindoken kami, ngataken bujur kami nandangi pelayan-pelayan i tengah-tengah gerejaNdu, bage pe si enggo ngikut ambil bagin i bas wari enda ngelai kerina kami, Kam si masu-masusa, segelah pe tetap ia ngasup mereken si terbaik man Tuhan bage pe man kami kerinana. Bangsa ras negara kami pe tetap itotoken kami, pemerintah kami, pemimpin kami. Mekuah ateNdu Bapa, pakeNdu ia dengan luar biasa, roh takut akan Tuhan mengiringi setiap langkahna i bas ia ndalani kerina program-program ras tanggung jawabna, gelah tuhu-tuhu Bapa, banci ibabaina kami rakyat Indonesia alu mehuli, hidup makmur, sentosa, damai sejahtera, banci jadi pasu-pasu man bangsa-bangsa si deban. Maka Kam si masu-masu kerina pemimpin kami, pejabat-pejabat, aparat ras kerinana si ikut terkait, gelah pe tuhu-tuhu si benar ilakokenna. Bagenda Tuhan toto syafaat kami, donge kari mulih ka kami ku ingan kami masing-masing, tetap jaga kawaliNdu kami aman selamat guna melanjutken kerina dahin-dahin kami. I bas salah lepak kami ampuniNdu kami, gelah metunggung kami ngadap ku Kam ngendesken kerina pertoton kami enda, sebab kerina enda iendesken kami bas sada gelar Jesus Kristus si mada kegeluhen kami. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan, radu ras kita tedis. I bas kita enggo ngaloken Kata Dibata, ras enggo silakoken lakon persadan si badia, sope denga silanjutken kegeluhenta sibahan perpadanenta man Dibata. Tuhan enggo nemani kegeluhen manusia, dingen Ia tetap erpadan nemani ras mperdiateken kegeluhen manusia. Erpadan kami, Tuhan, tetap nginget kiniulinNdu, dingen cikep nteguh padanNdu i bas kegeluhen kami. Alu bage reh ngasupna kami ndalanken sura-suraNdu. Ingetlah maka i bas paksana kita raduken ras kerina kalak si ikelengi kita nadingken doni enda, dingen ersada ras Dibata i bas rumahNa. Erpadan kami, Tuhan, lako tetap setia i bas erkiniteken man baNdu, sabap Kam kap si perlebe ras si pendungi. Enggo sibelasken perpadanenta man Dibata, mari rende kita arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 296. Man baNdu, Jesus Tuhanku, kuendesken geluhku. Geluh si keleng-kelengen, di si sampat-sampaten. Erbuah kata nisuah, bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuah, bas kita anak Tuhan. Mediate ras mesayang, si muli ula sungsang, tetap siajar-ajaren, la sitogan-toganen. Erbuah kata nisuah, bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuah, bas kita anak Tuhan. Mari situtup kebaktinta alu radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bere ka min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak ka. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dalu si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen i Tuhan, bengketilah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Tetaplah kam setia i bas erkiniteken man Dibata. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Sikataken bujur man Tuhan, erkite-kiteken kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, masuk kita ku paksa teneng. Amin. Kami si ertugas ngataken man banta kerina, selamat wari Minggu, Tuhan si masu-masu aktivitasta i bas sada wari enda. Man bandu pendeta kami, liturgos ras koordinator, ku depan pintu kam, gelah isalami jemaat. E maka si pertama nalami jemaat, man bandu si dilaki, ipersilahken kami.